Tumelo Madlala o re ka mora hore Meyiwa a thungwe ba ile ba leka o mo phamisa fela o ne a le boima ha morao ba ile ba fumana thuso ho tswa ho bahaisane le qothala moqoso wa pele ho ya ho bone TT Thobani o sisintse hore Meyiwa o ne a sa hlokaetse nakong eo ba mo isang sepetlele. I put it to you that by the time you took him into the car, unfortunately our beloved hero had already passed on. Angazi noma mhlawumbe udokotela ungaphendula yonto because mina angikwazi ukubona umuntu ukuthi ufile noma akafile yini. Madlala o boetse a botswa ka katiba e ileng ya fumana sebakeng sa ketsahalo e tlalewang ile e mong wa baqosuwa empa Thobani o ile a hanyetsana le taba ena a supa hore diphetho tsa DNA di re katiba ke ya Madlala e senya moqosuwa. Ngiyaqala ukuzwa lokho akusone sami leso siqongo ngangasiqokile isiqongo ngifika. Thobani o re madi a neng a lefatshe a ile a phumulwa ka mora ketsahalo empa Madlala yena o re ho ne ho sena madi fatshe e ne e le marothodi fela haufi le moo Senzo a neng a robetse teng. I put it to you, there will be a witness who come and testify that there was a blood and cans of alcohol. Someone advised them to clean that blood. Nyewe e kgutliseditswe morao fihla ka la 14 Pudungwana.